Baramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye ntiteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho tugiye kwibanda cane ku njyane ziri kuvugwa hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'urongoye gisoda mu Burundi General Prime Niyongabo. Hari amakuru menshi agaragaza ko iyongerwa ry'umushahara w'abasoda n'abapolisi byateye agashavu gakomeye cane General Prime Niyongabo, kuko amafaranga yongewe abasoda n'abapolisi yose yajyaga mu mufuka wa General Prime Niyongabo. Kuva aho Perezida Evariste Ndayishimiye afatiye ingingo yo kongereza agashahara abapolisi n'abasirikare, hari amakuru menshi atandukanye ariko aravugwa kuri Prime Niyongabo ndetse na Perezida Evariste Ndayishimiye ateye ubwoba, ashobora no gutera ibintu bikomeye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi. Hari amakuru y'ibanga ahejeje kudushikira tugira ngo tubashikirize kuri ibyo biriko biravugwa hagati ya General Prime Niyongabo ndetse na General Evariste Ndayishimiye, niyo tugira ngo tubashikirize mu hano makuru yacu. Wipfuza kuzajya baba mu mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro dushisha kuno mboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi, wewe usabwa nta kindi byonda kuri sabone kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo. Perezida Ndayishimiye na General Niyongabo byifashe gute? Imyaka 11 General Prime Niyongabo niyo amaze arongoye igisirikare c'u Burundi. N'ubwa mbere byo bishitse mu mateka y'u Burundi. Imbere yiwe washoboye kurongora igisirikare umwanya munini yabaye General Major Thomas Ndabemeye, yagitwaye imyaka 9 kuva mu mwaka w'1967 gushika mu mwaka w'1976. Muri iyi myaka itatu iheze, Prime Niyongabo yafatwa nk'ingingi ikomeye y'ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye, basanzwe banahuriye kuri bintu byinshi bitandukanye. Imitumba bavamwo iregeranye. Ndayishimiye na Niyongabo ni abagenzi ba kera. Ndayishimiye hagarikiye ubugeni bwa Niyongabo. Mu njyane za Ndayishimiye na Bunyoni, Prime Niyongabo yamye ari uwuhumuriza ko Bunyoni atashobora gutembagaza ubutegetsi. Mu ruyeri rwo kwigizayo Petero Nkurunziza, Prime Niyongabo yari ku ruhande rwa Ndayishimiye. Muri aya mezi ya nyuma, ishusho y'umwizigirwa wa Perezida Ndayishimiye iriko iratakara kwa General Niyongabo. Igisirikare kivugwamwo ubusuma bukomeye. General Niyongabo aboneka nk'uhagarariye ubwo busuma. Abasirikare baridogera cane Prime Niyongabo. Ndayishimiye bizomugora kumugumana mu gihe abangamiye abandi ba General yagiriza ubusuma bakoze kuva kuri Nkurunziza. Amarwi adusumira General Niyongabo nawe arabizi ko igihe asigaje mu mabanga coba ari gito cane. Amazina y'abashaka kumusubirira aranagwanugwa. Co kimwe n'ibindi bihangange bitekewe n'ubwoba muri kino gihe, nawe yoba ari mu bariko baragerageza kurungika imiryango hanze kubera batazi iyo bintu bitera bija. Prime Niyongabo yaravugurujwe ku kibazo kijanye n'imishahara y'abasoda. Mu mpera za Ndamukiza 2023 abasirikare barongewe umushahara ku rugero rutari bwigere rubaho mu mateka y'igisoda c'u Burundi. Imishahara ya benshi yaragwirijwe hafi inshuro zitatu. Ibyo byabaye mu gihe hari haciye iminsi mikeya cane General Niyongabo agendera abasirikare mu gihugu cose abasaba kwihangana, avuga ko ata amafaranga ariho, ko abasoda borindira igihe imishahara izoduzwa ku bakozi ba leta bose. Ishavu mu basoda ryari ryinshi cane. Inyuma y'ibyo biganiro, benshi nta n'ikibazo abasoda bamubaza kubera umubabaro bari bafise bitewe n'ibyo yari ariko arababwira mu gihe we yagumya yubaka amazu ndetse n'ibindi byinshi cane ngaha mu gihugu c'u Burundi, ariko abasoda bo bato bakaguma mu bukene ntangere, aho batari bakinabasha kubona amahera yo kujya gusura imiryango yabo. Icababaza abasoda ni ubukene budasanzwe bari barimwo, aho bamwe batari bagishobora no kuronka agatiki ko kuja kuramutsa imiryango, ariko umukuru w'igisirikare akaguma yerekana amatungo y'umurengera mu kugura amaparaseri y'amamiliyaridi, kubaka amazu agerekanye, kwihariza urudandaza rw'imiti mu gisoda n'ibindi byinshi cane byakorwaga na Prime Niyongabo.
Kongera imishahara abasoda ntibyasabye ko leta ihindura amafaranga ikoresha mu mwaka. Ni nayo mpamvu mu gisirikare hakwiye rukurukuru ko amafaranga bongewe ari ayo bahora bibwa. Mu gihe ata nsiguro itanzwe nta nkeka ko urwo rukurukuru ari rwo abasoda bazogumana. Haraciye amezi hahagaritswe abasirikare batari bake bakora mu biro bijejwe imishahara y'abasoda. Amatohoza yerekanye ubusuma bukomeye bwahora bukorwa n'abo basirikare aho buri kwezi bahora baduza imishahara y'abasoda bamwe bamwe, ugasanga nk'umusirikare umwe baramuhembye amamiliyaridi ku kwezi, bakaca bamutelefona bamusaba gusubiza ayo mahera ariko bakumvikana ayo bamusigira. Ibisongerezi by'intwazangabo bikora muri ibyo byo kugena imishahara y'abasoda basanze byaratunze ku rugero rutangaje, aho usanga bamwe bafise amazu mu makaritsiye nka yose y'igisagara ca Bujumbura, baraguze imiduga izimbye, bamwe mbere imiryango barayirungitse muri Canada. Amakuru y'ibanga akwiragizwa mu basoda avuga ko bano basirikare boba barakoranye na Generali Niyongabo. Ayo makuru avuga ko buri kwezi hoba hahora hakorwa intonde zibiri z'imishahara listing, rumwe rwaheza rukanyegezwa ruvuga umushahara w'ukuri wandikiwe umusoda n'urundi rwajako imishahara abasoda bahabwa. Biragoye rwose kumenya ukuri kw'ayo makuru ariko arakwizwa mu basoda. Ico bikoze hari ibisongerezi bigeze mw'ibohero kubera ubwo busuma. Hari n'abasirikare birukanywe kubera amakonte yabo ayaciyeho iyo mishahara y'ubusuma. Muri abo bagena imishahara y'abasoda, ibisongerezi byasubirijwe n'intwazangabo. Ayandi mafaranga yibwa cane nayakurwa ku mishahara y'abasirikare baja mu bikorwa byo kugarukana amahoro muri Somalia na Centrafrica. Umuntu afatiye ku basoda baja muri Somalia gusa, umusoda wese baramutwara hafi ibihumbi 600 by'amafaranga y'abarundi ku kwezi. Umuntu afashe ko buri kwezi muri Somalia haba hariyo abasirikare baba ibihumbi 5, ni ukuvuga ko buri kwezi batwara hafi miliyaridi 3. Ayo mafaranga yose abasirikare bavuga ko batazi iyo aje. Amakuru ariko arakwiragizwa mu basirikare avuga ko Perezida Ndayishimiye yarakaye bikomeye amaze kuronka amakuru yose y'ibibera mu gisirikare, ubusuma mu myambaro n'imfungurwa z'abasirikare. Intwazangabo twaganiriye zaratweretse ingene abasirikare bagiye gupfungura kuva mu Kakaro 2023. Abasoda bagiye gusubira gufungura ibintu batari bacibuka ko bibaho, ibyo baheruka mu myaka ya kera kuri Bagaza no mu ntwaro ya mbere ya Buyoya: inyama, amata, umukate, isukari, ifu y'ibigori, imboga, ibyanwa n'ibindi. Ni koko amafaranga y'igisirikare kizokoresha mu gufungurira abasoda yarongerejwe, ariko abasoda bo bemeza ko ibyo byose bari basanzwe babyandikiwe ariko bikibwa. Buri mwaka abasirikare barafise imyambaro mishasha bandikiwe, ariko iyo bagize Imana bakaronka umwambaro umwe mushasha ku mwaka bashimira Imana. Ayo yose ni amafaranga abasirikare bemeza ko bibwa n'abarongoye igisirikare c'u Burundi. Mu byifuzo byabo abasirikare bashaka ko ibyo byokorwa nko mu bindi bihugu bimwe byubahiriza umusoda, aho ayo mafaranga yose yongerwa ku mushahara w'umusoda, hanyuma hagashirwaho imangazini za gisirikare aho umusoda yigurira imyambaro uko ayikeneye. Perezida Ndayishimiye azoshobora kwikuraho Generali Niyongabo? Kino kibazo kirahanze Perezida Ndayishimiye muri kino gihe, ariko agwana n'ibihangange byinshi. Intambara yabe na Generali Bunyoni ntirahera, aherutse kwiteranya n'ibindi bihangange byinshi cane mu guhindura amanote yabyo ibipapuro. Intambara ya Reveriyano Ndikuriyo irashushe, kuko muri no minsi murabizi ko inyifato iriko iragaragara hagati ya Generali Evariste Ndayishimiye ndetse n'urongoye umugambwe ku butegetsi Reveriyano. Murazi ko ari inyifato iteye ubwoba. Ibiriko biraba muri no minsi biragaragaza ko umubano wa Generali Evariste Ndayishimiye ndetse n'urongoye umugambwe ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo utifashe neza. Intambara y'abagwizatunga bakomeye cane nka Ziranotse iriko iragera ahakomeye cane, kandi igihe cose agwanye n'umugwizatunga yisanga ariko aragwana n'abandi ba Generali. Ubwoba n'ishavu ni byinshi mu basendedefsd muri kino gihe. Aho niho
aho niho bigoreye kumenya uwundi musirikare yokwizera akamufasha kurongora igisirikare. Perezida Ndayishimiye abona abahemu mu mpande zose, ntazi abo asigaranye ashobora kwizera, kuko arashobora kwizera umusoda akamushyira ku mwanya wari uriho Prime Niyongabo, ugasanga niwe abanzi ba Ndayishimiye bakoresheje kugira ngo bamutembagaze ku butegetsi, nk'uko Generali Arenguiyome Bunyoni ndetse n'abo bari bafatikanije bari bashatse kumutembagaza ku butegetsi. Imana akaba ariyo ikinga, kuko Generali Prime Niyongabo nubwo muri ino minsi bagaragara ko batari kumvikana, ariko niwe yamurinze kugira ngo ntatembagazwe ku butegetsi. Ku rundi ruhande, kugumana Generali Prime Niyongabo nawe nyine azi ko atagikundwa si cyoroshe na gatoya. Amukuye ntazi iyo aca amushira, yarangije kumuha amapeti yose ashoboka mu gisirikare. Ntari bumugire umushikiranganji wo kwivuna abanzi, kumbure azomukura aca amupfunga nawe nk'uko yagize Bunyoni, canke azamurungika mu buserukizi bw'u Burundi mu makungu, mu Bushinwa canke mu Burusiya, nk'uko bikunze kugenda ku ntwazangabo zikomeye zigijwe kure y'u Burundi. Ico bikoze ibi bihe ntibyoroshe kuri Perezida Ndayishimiye. Abo batanguranye nk'abagenzi nka bose bariko bahinduka abanzi. Ubusuma bakoze babukoranye na Perezida Nkurunziza, abandi yarababariye kugira bagume bashigikire ikiringo ca gatatu. Guhindura ibyo bintu ku bantu bamaze kumenyera kwihereza amamiliyaridi ni intambara itoroshe. Abasirikare bo bipfuza kuronka indongozi nshasha nyuma y'imyaka 11 mu butegetsi bwa Niyongabo. Hari amakuru menshi atandukanye agaragaza ko ibintu biriko biraba hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'urongoye igisoda c'u Burundi bishobora guteza ikibazo gikomeye cane, kuko urongoye igisoda c'u Burundi arafise imbaraga zikomeye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi. Amakuru menshi yerekana ko igihe Generali Arenguiyome Bunyoni ndetse n'abo bafatikanije bashakaga gutembagaza Perezida Evariste Ndayishimiye, iyo abakundira akabemerera ibintu biba byaragenze neza. Abanyagihugu ndetse n'abandi banyepolitike babirabira hafi bakabona ko n'igihe Perezida Evariste Ndayishimiye yaba yikuye Prime Niyongabo byamugora cyane, kuko nta zindi ngufu yaba asigaranye, mu gihe biboneka ko Prime Niyongabo ari we yamurindaga kandi akaba ari nawe aburizamo imigambi mibisha yo kumutembagaza ku butegetsi. Murazi ko Prime Niyongabo ari nawe yahagaritse kudeta yari yateguwe na Godefroid Niyombare, ariko Niyongabo akaba ari we ayihagarika. Ariyo mpamvu Perezida Evariste Ndayishimiye kwikuraho Prime Niyongabo bizamuteza ibibazo bikomeye cyane, ariko nanone ubusuma bubera mu gisoda bukaba bwerekana neza ko Prime Niyongabo atakomeza kurongora igisoda c'u Burundi, kuko haraberamwo ubusuma bukomeye cyane. Ariyo mpamvu Perezida Evariste Ndayishimiye ashaka gutunganya igihugu ku buryo bwiza, ashaka ko nawe yamukura mu mabanga, ariko akabura aho amwerekeza, kuko abona ko atahandi ashobora kumwerekeza uretse kumupfunga, ariko akabona nanone kumupfunga ni ibintu bitazamworohera na gatoya. Ni ngaha duce dusozerera amakuru twari twabateguriye. Ndakwibutsa wowe utarabyonda kuri sabone ko wabyondaho, kugira ngo uko dushyizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije banywanyi bacu.